pasti bisa. Jadi sekian dari saya. Ulaon na marhabot ni Roha di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo di hamuin ng inambaw di tulang na poso main liba para main namin ang anak di Balison sa umiman ng keluarga besar Ison rolo kami para borong muna nagkasi hobi nagpatuduhon kami pe narohok do marhabot ni Roha di permoting ni amanata haulong yon di malay opo Jose Dolio setabi dihamuhula-hula kami ia au ima abang gani helamna jadi kebetulan mulak Tamboro kesehatan na pala dimungkinkan rotuson dia dong naking tonan asida tonan yang Tamboro sahat ma turut berduka cita di pasahat Tamboro nak ini jadi di inang dison sampai nang keluarga besar so mana mamulu itu di Portidion mula masa persirangan ala ni Hamadean dan terbaik sulumun dalam masa prohalisi semutia asap ni rohamuna inang doa Tuhanmu saluhuna hula-hula nami doa kami merasakan duduk ni rohai doa lumun ni rohai alai memang selama kita di Portidion di Komasado Akasi Somonon jala memang masih seluruh karo tumuluta sipataro las ni Roha sipataro arsak ni Roha sipataro natabu sipataro natunggi sipataro napai alekos marohata napai tajalo nuengon dari bersugut tapos tapak ta daw dinadengkan akan nadabo jala mo lihat mali Tuhan tapardengkan basay alam arti dia sinorohanan nga di paingot kita sa budula siyang hata dito hatta Yesaya 55 ayat 2 dilok bisan dan pikiramu pikiraku dan dalammu dalaku so daw di bano gicam tu Portidion so monido daw di pikiramu do pikiraku ninda tu hatta memang itu inang mulai dipikirkan yang sehat-sehat man yang ama natahulong yon budang dupe niya sebetulnya yang nanaing siulaw ni layon di tinguluna alai ulomo ni rohan itu hatta do yakan natin panay sa di hari alaporna nani hahulongan na jadi alai di balik niyo sa subina itu hatta do ito nang nabadjanjiho tu hita atau akan naproseya itu Tuhan Yesus Kristus di rumbalu rumbalu dito saya manupatunadengan dosa luhut na nahupatupa dan botomu sonari botomu de haduan dinna tuhata jadi Panginoon namin nang tu sa luhut tutuhata mahita mangaluan tutuhata mahita martangya lau pasahatun sudah damasau jada terpetulus tahilasoma rohat amna taholong yon tusurgo hasonangani mata porton tuhata jala tumna burjulo layo tiki neng potripe anak nami do neng do parumain nami tunggu kami diskusi dohot almarhum sangat luar biasa tunggu burju gudang di laut PSTP gudang diskusi baik pajupang somonin nang melalui handphone jadi tunggu burju do among alai do rakingan sohon na pasak ipagduro rakingan nang sa luhut
lomo dito hatta do yaka natinopana. Jadi di inang ison ala buluhur sawak kami na di bakilala ni inang sonari na lumubi. Tinggal ba inang sonari do aka tulang lison na poso do aka may diba lison nuay. Bihadon nuay marsugod manguluar rumah tanggol. Alipos maruhan inang baw. Pos maruhan inang baw. Tutok mahita marodol at tutuhan ni. Didok at dito at dijirin ni 10 pitu ay pitu didok ke sana. Martua do na makapos at tutuhan. Jala Jehovah di bain haposan na nito. Molo tu Jehovah do kita makaposan ni nang setabi at dito hatta do na makdok ni. Ba pos maruhan inang bulo pagdala do hotel